Ay imsefliden, timseflidin, ay imdukkal, timdukkal, ay anda ma tellam, ansuf yes-wen ɣer wahil-agi-nneɣ i mu neqqar Tahregt. Ɣur-wen ar usawaḍ d tameddakelt-nwen Linda. Ameslay n wass-agi ad t-id-awiɣ ɣef lfeṭṭa. Anwa ur nessin ara idles amaziɣ? Anwa ur nesli ara s umezruy amaziɣ? Imaziɣen ǧǧan-d later d ameqqran di ddunit, ama di tira-nsen, ama di tgelda-nsen, ama di lebni-nsen, ama daɣen deg wayen i d-slunfan, mebla ma nettu daɣen taẓuri n umaziɣ. Xilla n tɣawsiwin s wacu i nezmer ad nzux ass-agi. Ihi yella ufexxar amaziɣ, iceṭṭiḍen neɣ tiẓerbiyin imaziɣen. Ddheb, lfeṭṭa. Ḥemmleɣ aṭas, aṭas lfeṭṭa n Imaziɣen, abeɛda lfeṭṭa yettwareqmen. Lfeṭṭa tesɛa dduṛ d ameqqran deg udles akked umezruy amaziɣ di Tefriqt n Ufella. Lfeṭṭa tecbeḥ aṭas. Maca akala n lxedma n lfeṭṭa mačči d ayen isehlen. Ǧǧet-iyi ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ ɣef yiwet n tmeṭṭut i yebɣan ad tẓer amek ɛni yiwen yezmer ad iṣfu lfeṭṭa. Ihi yiwwas tameṭṭut-agi tella teqqar tira iqedsen, dɣa temlal-d tiseddarin i yellan deg ixef tis 3 di tektabt n Malaxi i d-iqqaren: "Ad yili am tmes yessefsayen uzzal, am ṣṣabun n tarda. Ad iqqim, ad ineqqi, ad iṣfi lfeṭṭa, ad iṣfi atlawi, ad ten-ineqqi am ddheb akked lfeṭṭa. Ad ilin d ayla n Umeɣlal." Ihi tameṭṭut-agi tebɣa ad tefhem amek nezmer ad neṣfi lfeṭṭa. Ihi tekker truḥ ɣer bab n lfeṭṭa, testeqsa-t amek iṣfi lfeṭṭa ixeddem. Bab n lfeṭṭa-agi yenna-yas-d: "Akken ad tesfiḍ yerna ad tneqqiḍ lfeṭṭa akken ilaq lḥal, ilaq-am ad tt-teṭṭfeḍ, ad tt-terreḍ ɣer tlemmast n tmes, anda times treqq s lǧehda, akken ad yerɣ wayen ur neṣfi ara. Ar taggara ad d-teqqim kan lfeṭṭa tazedgant." Tameṭṭut-nni testeqsa bab n lfeṭṭa-nni, tenna-yas: "D tidet ilaq-ak ad teqqimeḍ deg umekkan-ik, ad tɛasseḍ lfeṭṭa-nni yellan di tmes alamma tuɣal tezdig?" Bab n lfeṭṭa-nni yenna-yas: "D tidet wannect-agi i d-tenniḍ, acku ma yella ur tt-tɛusseḍ ara, izmer ad terɣ kter n wayen i s-ilaqen, dɣa ad texṣer, ad tuɣal ur teṣliḥ ara, neɣ ur tesɛi ara azal." Tameṭṭut-nni terna testeqsa-t, tenna-yas: "I melmi i tettuɣal lfeṭṭa teṣfa? I melmi ad tt-id-tekkseḍ sdaxel n tmes?" Bab n lfeṭṭa-nni icmumeḥ, yenna: "D ayen isehlen maḍi. Akken ad waliɣ iman-iw deg-s, lmeɛna-ines lfeṭṭa-nni d ayen teṣfa." Tameṭṭut-agi txemmem deg iman-is, tufa-d belli Illu yettaṭṭaf arraw-is deg ifassen-is di tlemmast n tmes. Iṭixir ara fell-aneɣ, ur ɣ-ittaǧǧa ara. I xas akken nettɛedday-d di teswiɛin iweɛren, ireqqen, maca izga iɛuss-aɣ. Yerna iṣfu-yaɣ am lfeṭṭa. Mi nettwahegga, iwala iman-is deg-neɣ, ittekkes-aneɣ-d si tmes. Ihi amahat aql-ik-id di teswiɛt iweɛren, ireqqen. Mmekti-d belli Illu yella yid-k, ittɛassa-k. Ad k-yeǧǧ ad teṣfuḍ, dɣa ad k-id-ikkes si teswiɛt-nni deg way telliḍ. Illu yebɣa akken ad tizdigeḍ, akken ad timluleḍ. Di tlemmast n lqerḥ n imeṭṭi, Illu ixeddem lberhanat. Illu ittbeddil ulawen. Illu iwala kullec, iẓra kullec. Ulac d acu i yettwaffren fell-as. Lmasiḥ Mass Yecwa yezga yettqaraɛ fell-awen. Yeẓra anda i tettidirem. Iwala kullec. Yessen ulawen-nwen. S imeslayen-agi i d-leḥqeɣ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tefkam tameẓẓuɣt lawan-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen, arut-aɣ-d.